mengatasi kayak gini teman-teman. Text manajernya terkunci teman-teman, di lock teman-teman. Ini kan di lock teman-teman. Oke teman-teman. Pertama ini saya udah ketik nih teman-teman. Masuk ke saja ini gbedit.msc, masuk di run teman-teman. Di sini. Kalau enggak di copy saja teman-teman. Di sini di copy. Masukkan di sini teman-teman. Dipaste di sini teman-teman. Nah, ini kan udah masuk gbedit nih. Klik saja di sini teman-teman. Nah, kalau sudah muncul kayak gini, teman-teman samakan saja ini yang saya ketik ini teman-teman. Di sini cari namanya administratif template, double klik saja teman-teman. Nah, di sini di sini teman-teman. Jangan sampai keliru di yang di atas ya teman-teman. Administrasinya kan ada sama nih, ada dua nih. Nah, ini kan ada dua. Di atas ada yang di bawah. Yang di bawah teman-teman, user configuration teman-teman. Klik di sini dua kali kan teman-teman. Nah, ini kan muncul. Lalu klik sistem, double klik teman-teman. Nah, ini sistem. Nah, ini habis itu masuk di sini teman-teman. Di sini ctrl al del option. Kalau teman-teman nggak masuk dari sini, langsung diketik saja ctrl plus al plus del, itu langsung muncul di sini teman-teman. Nah, habis itu teman-teman remove tab manager, di double klik. Di sini klik double. Nah, di sini kan muncul ini teman-teman. Remove text manager. Di sini double klik teman-teman. Nah, muncul kayak gini teman-teman. Nah, lalu di enable saja teman-teman. Ini kan disable saja teman-teman. Ini kan enable, disable saja teman-teman. Lalu klik apply. Oke teman-teman. Nah, di situ kita cek teman-teman. Nah, di sini kan sudah bisa kebuka teman-teman. Di sini task manajernya udah nggak kekunci lagi teman-teman. Klik saja udah bisa masuk. Nah, di sini kan, di sini udah masuk nih. Nah, kalau untuk mematikan di sini add process, service, performance. Ini udah ada teman-teman. Ini kan internet. Oke teman-teman, semoga bermanfaat. Oke teman-teman, kali ini saya mau berbagi ilmu cara mengatasi kayak gini teman-teman. Text manajernya terkunci teman-teman, di lock teman-teman. Ini kan di lock teman-teman. Oke teman-teman. Pertama ini saya udah ketik nih teman-teman. Masuk ke saja ini gbedit.msc, masuk di run teman-teman. Di sini. Kalau enggak di copy saja teman-teman. Di sini di copy.
dimasukkan di sini teman-teman, dipastel di sini teman-teman. Nah ini kan udah masuk gbedit nih, klik saja di sini teman-teman. Nah kalau sudah muncul kayak gini teman-teman samakan saja ini yang saya ketik ini teman-teman. Di sini cari namanya administratif temple, double klik saja teman-teman. Nah di sini di sini teman-teman, jangan sampai keliru di yang di atas ya teman-teman. Administrasinya kan ada sama nih, ada dua nih. Nah ini kan ada dua, di atas ada yang di bawah. Yang di bawah teman-teman, user configuration teman-teman, klik di sini dua kali kan teman-teman. Nah ini kan muncul, lalu klik sistem, double klik teman-teman. Nah ini sistem. Nah ini habis itu masuk di sini teman-teman, di sini ctrl al del option. Kalau teman-teman nggak masuk dari sini, langsung diketik saja ctrl plus al plus del, itu langsung muncul di sini teman-teman. Nah habis itu teman-teman remove tab manager, di double klik sini, klik double. Nah di sini kan muncul ini teman-teman, remove text manager. Di sini double klik teman-teman. Nah muncul kayak gini teman-teman. Nah lalu di enable saja teman-teman. Ini kan disable saja teman-teman. Ini kan enable, disable saja teman-teman. Lalu klik apply, oke teman-teman. Nah habis itu kita cek teman-teman. Nah di sini kan sudah bisa kebuka teman-teman. Di sini task manajernya udah nggak kekunci lagi teman-teman. Klik saja udah bisa masuk. Nah di sini kan, di sini udah masuk nih. Nah kalau untuk mematikan di sini add process, service, performance. Ini udah ada teman-teman. Ini kan internet. Oke teman-teman, semoga bermanfaat.